Kan ambat-ambat liang kena. Pemarekan lamunan jani. Yén kawanan. Sing ambat-ambat. Ida dahat wicaksana. Nyetiang panjak pamekas ring jagat Nusa. Sing punika, Ida taler sakti mandraguna. Makuéh kuat mata, taler mesah Ida, aon ring payuda. Nika mawinan, tiang rasa paidepan déwék. Yén lénan kén muncul lantas, Ida wibuhé mata prana. Dana kaping panjak. Muastu i panjak makasami saguyub ngaturang bakti kaping linggih. Yén keneh-kenehang lega, sukata matimpal ngajak sebab. Ento mirip kebaos surup ini. Ning ranang sebat di déwék lamunan jani puas sing ada lé. Tuh cicing di bendésa. Né sukata nungkal. Sing taén di depan tegak dia. Sing taén ngaliang pada tongos. Mirip sing nawang. Tongos né ya ibu désa, dini nyeni bapakan batis. Wah. Yén alih di tempat, yén amuni tekan bumi, tekaning tekan, uling pitu kadé, ada krébék, ada gudeg, ada tateg, ini di umah dia ibu désa tua, ibu désa tua. Wah. Marasa mirip gudeg, bungut puri langit. Meled lakar mogang rumahné ibu désa. Ndén malu lah. Setondén ibu désa lah antiané, setondén ndén antiané, ndén malu. Jero, jero, jero bendésa bagus kencing, wayang jeroné. Kénkén to. Dadi énggal san jeroné salah tampi. Ibu san, jeroné ngalih Pertiwimba, joh pisan Pertiwimba. Cainé. Nyenggoang bener cara krébék. Nyenggoang bener cara keruk, cara tatik. Ngantos madingahan kema ketutup karang kayu kepongan cai. Waduh. Ané encén mirip sebuah kayu pelih baos bener. Nang ngatur kagak bener. Yén kadi punika jeng penampén Gusti, yén pratiwiwahan titiang, tan bina kadi linggih sedebong, cara negakin sedebong, kumasa negakin sedebong. Eh, lo bendésa. Saya jadi apa ini? Yén tolih uling di tegang, mirip ini di bapakan batis penuh di cai ngoyong. Waduh. Buka jari cai di muang, buka cara negakin sedebong. Mula saja, belus jet penene. Pengkas. Cai bang awan. Sangkal ada cai pada memarakan. Ini kita bangun ini. Ada lantas kita itu. Bang seselah kena keturunan. Orang tekan yang tegur, subilang ada mapupul, rama, mapupul, suka kuno, makejang, mati lawan. Mungkare, bang sida, ngilangan subakti, tapi mikir itu, benah bencai, yang makan. Éling-éling. Yukti ané nglarang ring tegak, linggih Gusti ring titiang, yén pertiwa, ring lapakan tepung Gusti titiang wénten, wénten mriki. Titiang nunas paida, nunas paida, madasar antuk pekeluk kita. Nénten yén dados mati titiang. Punika ané titiang. Éling. Sampun napi ring panjak-panjak niki setata murti keluar ring panjak niki. Punika bangunan kita pramu ring panjak. Tuh kena aja bang cai. penyambat sara, dikit semua kai pelih. Ada kai mamarenan ini, nunas jatuh kapin Ida Napi Agung. Ulian ada peti, jatuh kapin linggih Ida. Mawastu, sida percaya. Memertanin pianak, memertanin somah kaya itu. Wali nama titiang mataken. Gusti, titiang pinaka pangabih. Titiang mamarenan ini. Napi sané mawasta pangabih? Ngabih wantah ngati, sampun nasi sang ngateng, sida mamargiang saudara. Punika yan anak titiang. Nah, tuan percaya ngomong. Wah, ingetang. Bin aja. Bener. Cai bakal tangkil di Paseban Agung. Apan Ida Dwagung bakal ngawintenang peparuman. Ditu neng cai matur tunggu. Yén di pradé bener lantas atur tiga pas lega. Wala, yén bener lantas bener atur bener tatkala peparuman. Makingsir cai. Da cai ngoyong di nusa. Ngelak-ngelak nyati. Nganggo panganggo ngredep, ya dia tunggu. Yén kénten, nyabia pisan, ngiring, mangkin tebakang mangkin. Lantangan benang putih ring Jangan, yang jangan, jangan, Bapak. Sayuwakti angon titiang ngeton kabawan palungguh cokor I Déwa. Risampuning ija raris timah-timah. Yén rerahan titiang lima, sakadi Sang Hyang Waspari Prabu ngalantara nyinarin jagat tiga né Dwagung. Sugra-sugra titiang. Patut kadi atur dané kén patih mulia. Bukti anggo titiang ngantenang anggo cokor I Déwa. Yén paninggal titiang ing kasus patut kadi catur muka palungguh cokor I Déwa, ngurianin pat jagat kawéntenan. Inggih titiang wali. Marasa prama gargita yen ada yen pangubaktin paman maka. Pamekas. Paman pinaka tangan gelah kiwa tengen ané nyatpada pang sida jagat nusa nelaga. Nunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. Halo, Paman apa? Nusa. Hah? Bagian politik ini, itu center. Ini Nusa tadi luar biasa. Sewaktu suci, nyikiang, pantas jagat. Patut kadi punika. Nah, sané mangkin rauh Palungguh Dalem iriki. Kemudian pada titiang tangkil ring pinangan Palungguh Dalem, napi menawi wénten tamu sané pacang kedika ring déwék titiang taler bau janda sami, durung-durung ten petanu ring. Rehning gelah lakar ngwangun mané-manan yadnya Buana Kerti. Segara Kerti lan jagat. Untung kawanan. Di tambengan di buka jani. Patut yén karembun aturang olih Beli. Pamekas, Paman Tembung. Utus beneh. Pang sida nudukang upeti pinaka yadnya pajak-pajak dosa punika. Uling gumi Kauman. Neked ka gumi Karni. Uling di Désa Pét neked ka Sekar Aji. Yakin terasa betul? Duaning kami sampun ikut nganggo tangan Cokor I Déwa. Surangané titiang lunga ka dura désa. Rumasa peti majang lagi panjak. Wantah sandang patut pisan. Di panjak nyarengin karya seni. Napa sané kawasiatin, sané kamargiang. Ajak datang titiang. Misalnya panjak ini, waduh. Pamekas Ki Bendésa Nusa. Paman ngutus gelah. Sida tan sida. Utsaha telarapana. Paman lakar nyelihin para pajak di provinsi lain. Nundukang ia pipis. Nundukang ia bas. Pang sida wangun yadnya. Sugra, sugra titiang Ratu Dalem Palungguh Cokor I Déwa, sungsungan jagat. Inayang wilah-wilahin ring sajeroning ajana. Yéning Cokor I Déwa jaga makatih jagat bekti, sangkaning ngusahayang upeti ring pajak-pajak duit, ampurayang. Purun dados titiang aturang paugu ring aran Palungguh Dalem. Sebab titiang pinaka bendésa, titiang sampun sungguh, sampun napi kawéntenan pajak duit. Ya. Paman. Yéning piragiang gelah tunggal, atur iya Ki Bendésa Nusa. Wéh, Bendésa. Adi cara dadi makilas. Kapining titah gelah. Apa tuangan? Wéh, ngantos tua iba buka kéné. Nunas paica uling jagat usaha pedida. Tunda kéné solah. Aman. Yén dados tunas titiang, titiang galah titiang. Yai Bendésa. Kadén bener suba ngolah. Lagi rasa ada penguatur tali capé di tengah piano. Itu waktu sing bakal Sejago cai akan mengusir oleh bumi Nusa. Pakai kawan. Ada lantas panitia itu mati. Sumanane mutu kanggo peti lakar anggon manut ya ini pemekasan. Sugra titiang Ratu. Kadi atur titiang wau, kawéntenan banjar mangkin sedeng terang. Punika mawinan titiang matur kadi punika, boya titiang purun ring aran Palungguh Cokor. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang ngedep. Punika mawinan swadarma titiang mati ngajen kerti ring pajak-pajak duit. Punika sané mangkin. Né jani bang gelah wates telung dina. Antembung. Yéning pradé telung dina sing sida nyadia nutupang bumi. Atawa mati ya. Sing suka nya gelah kalau begini ada bisa begitu. Raden kami sapunika pemutus. Bos Cokor I Déwa, bisa dia bisa diapakan mati ya. Kapan dicampur tembak? Pamekas sané mangkin, melinggih Cokor I Déwa ring singasana duwé. Pengayang titiang, pitang tapin titiang Cokor I Déwa. Nggih, tenggak cainé. Disubané ada atur cainé kapin Ida Anaké Agung. Ida sing rengeh kapin atur punguh cainé. Pamekas. Yén pelih bang cai malaksana. Para baos pelih busan. Suud cai ngoyong di Nusa. Mulih cai ka désan cai, dija ja pamekas désan cai. Parantos. Yén bang itu bau, kaki lawan iba. Sing bungan iba lakar matiang ayo. Cara cicing alus. Nirun rasana kri alus. Yén jani, I Bendésa Nusa sing sida ngwangiang kerti jagat Nusané. Foto rasana. Saput pinaka cihna bakti tanah pelekadan tanah Nusa. Inget. Mapan Nusa nu kawawa ke jagat Swecapura, paling lemah lakar luas kemu ke Swecapura. Udah, lekati ring Ida Agung di Swecapura. Bangsa siliban pejalané sing ngalan ketangehan ring Betara Patih.